Moi roztomili, posłuchajcie wiersza po naszemu, napisanego cieszyńską rzeczą, o pszczołach, a o pszczelożach. Całą zimę pszczółki se w hulu pod lasem spały, bo się łyńskiego roku fest z miodem nacharowały. Ale jak na miedzy się kwiotki szumnie rozmnożyły, to wszystkie jedna po drugi się hneda pobudziły. Najprzód królowa stanęła, na świat się podziwała, słonko ją grzeje po licu, tak na niego czakała, hneda larmo w hulu zrobiła, co by pszczoły stowały, skrzydła suszyły, a miechy na nektar rychtowały. Wyfulgły, na miedzy same moiczki, na żółto malowane, między nimi gęsi pępki, pod trową pochowane, na jabłonce się już też pomału kwiotki otwierają, tuż pszczoły pełne mieszki nektaru do hula zbierają. Furgają furt w te a we w te, bzuczy po całej dziedzinie, słychać ich, a i w magnoliach, we starym mieście Cieszynie. Wszędzi kajeny kwiatuszki do nieba zaglądają, to pszczółki ich zapylają, przy temu na miód se zbierają. Miodem kormią swoje dziecka, a wszystko to, co im zbydzie, to se weźmie pszczeloż, jak za 2 tydnie tu przyjdzie. On swojej pszczółki furt dogląda, kormi, a opatruje, hul sprawi, cukru wsuje, pszczelą familię wachuje. Jak je chyc albo posłucha, wodę im dowo do picio, bo wodziczki też potrzebują, do miodu, a do życia. Jak szerszynio uwidzi, to chnet go handrą przegoni, bo pszczeloż dba o swoje hule, a przed wszystkim obroni. Za to mu rozzaczas do drzywka słodkiego miodu dawają, ale dla małych pszczółek dycki se kapkę nie hają. Ludzie miód radzi kupują, bo miód to jest samo zdrowi. Jak kto go nie spruguje, nigdy się o tym nie dowie. Już pszczółki spią w hulu pod lasem. Dzisiaj się fest umęczyły. Nektaru z kwiatków do flostrów kupa nanosiły. Jutro zaś na wiatr wyfurgną, a narychtują miechy, bo lipa już zaczyna kwitnąć. To gdzie probydzie uciechy.